Partido Democracia Real a tene su conferencia di prensa semanal, caminda cu e punto principal di atencion tabata e desaroyonan cu a tuma lugar ultimamente y cu a culmina den un crisis constitucional y sigur ta di lamenta. Ta lamenta e desaroyonan cu a tuma lugar. Primeramente e retiro di minister di Finansa, pero sin laga for e cuestionamento di posicion di nos gobernador den e caso. Nos ta lamenta e retiro di señor Juan David Yrausquin como minister di Finanzas. Nos semper a conoce como persona capaz y serio. Y en todo caso nos kere cu e mester a, ya, mi ta bisa conta te 10, warda un rato pa e desaroyonan cu lo bin y despues wak kico ta bay haci. En todo caso, nos por bisa riba e crisis constitucional kinan cu nos ta lamenta tambe cu gobernador, ya, a wordo su credibilidad a wordo poni den discusion. Den nos concepto, gobernador di Aruba ta, mi ta bisa, onschendbaar, e ta riba tur partido y den e caso kinan nos no por kere den nocion cu e ta actuando su so. E gobernador con bay bin, prome cu tur cos, den su kamer no ta un portret di Mike Eman ta colga, pero ta portret di rey. Dus e ta representante di reino, conforme nos articulo 2 di inciso 2 di nos statuut. Y den calidad nan el a indica tambe den su persbericht cu ta actuando. E ta actuando, di loke mi a comprende, den calidad di articulo 21 di reglamento van orde di gouverneur. Caminda cu e tin e autoridad pa bisa wel e no ta bay firma un ordenanza, e ta bay manda esaki dus pa ya, gobierno di reino. Raad van State lo mester duna conseho riba esaki y djeinan lo bin un decision si el a correctamente of incorrectamente a no kier a firma. E sucedido aki a trece diferente opinion cune, tanto di expertonan, profesornan y pueblo en general. Partido Democracia Real den e caso aki ta di opinion cu gobernador tin e autoridad y tin ley aplicabel cu ta sostene e decision cu el a tuma pa cu e presupuesto di pais Aruba. Mi ta kere cu articulo 21 ta aplicabel, e gobernador tin e autoridad pa wanta e presupuesto un rato. Si e tin rason si of no, esey lo mester wordo determina den e proceso como acaba di describi, cu ta ancra den articulo 21 di reglamento van orde. Y djeinan con cu bay bin, mi ta kere nos mester respeta e instituto di gobernador y no bay dus na lihe na atake na contra di djele. Mi por bisa tambe cu aki cu mi ta convenci cu e gobernador ta actuando den consulta conhunto cu reino di hopi tempo caba. Esaki mi por deduci tambe di, ya, di e hecho cu ora cu e crisis kinan a bira conoci, no ta na cas gobernador a bay, pero ta Hulanda subi avion bay consulta. Dus esey ta demostra tambe cu Hulanda ta al tanto di kico ta pasando y ora cu esaki a desemboca den acuerdo di 3 di juli di siman pasa, bo ta nota, dus y ta menciona tambe e statuut, bo ta nota dus claramente cu e cos kinan ta algo ta hungando di basta tempo caba. Opinion di lider di partido y parlamentario ta cu sigur tin otro alternativanan y cu e situacion fastioso aki por a keda preveni. Si bo bon full e crisis constitucional akinan a desemboca riba aparentemente e diferencia di opinion si mester bin un comision di supervision na Aruba pa loke ta trata presupuesto, si of no. Y aña pasa, gobierno di Aruba na maart a acorda cu nan ta bay di acuerdo pa introduci un asina yama begrotingskamer, Fiscal Council of con bo kier yam'e. Na maart 17 di aña aki, Hulanda a manda un delegado, un meneer Van Zwol, riba 17 di maart, riba un dia liber practicamente, caminda cu nos tur a reuni cune, tur lider di fraccion, na VNO, y el a bisa den reunion, el a bin cu mensahe, el a bisa cu e ta recomenda gobierno di Aruba pa bin cu un comision, no mester bay ancra den constitucion por lo pronto, bin mas pronto cu posibel, por ta bij LB Ham, dus bij landsbesluit, pa medio di decreto, cu un comision cu ta bay, en todo caso, duna advies riba e begroting. Y e comision aki nada mas mas pronto cu posibel pa duna un señal na mercado di capital. Partido Democracia Real ta kere firmemente den introduccion di un begrotingskamer of un asina yama Kamer di Supervision. A papia riba e tema aki caba, pero ainda ta den espera pa mira e posibilidad. Pa Noticia Nochi, ami ta Simon. E lider di fraccion mas chikito den parlamento ta di opinion cu mester introduci un begrotingskamer como cu asina lo por salvaguardia e parti di nos autonomia cu a bay perdi, segun su persona.